każdy z was może z sukcesem poznawać kobiety. Jedyną osobą, która wam przeszkadza, to jesteście wy sami. Jeśli widzisz piękną kobietę i wyobrażasz sobie, co ona o mnie pomyśli, albo na przykład, kurczę nie, no ona jest taka ładna, jest tak śliczna, że na pewno ma dużo adoratorów i ja nie mam u niej żadnych szans. Nawet nie dałeś możliwości tej kobiecie, aby mogła cię poznać. Sam sobie dałeś zlewkę, jeszcze nie podchodząc do tej kobiety, nie skonfrontowałeś się z tą osobą, która ci się spodobała i już przed samym podejściem stworzyłeś scenariusz i jakieś złudzenie w głowie, że jesteś nieatrakcyjny i nie masz żadnych szans. Mimo, że nie rozmawiałeś jeszcze z tą kobietą i nie wiesz, co ona tak naprawdę o tobie może sądzić. Pragnę zaznaczyć, że generatorem tych myśli jesteś ty sam. To twój umysł stworzył tą narrację. Ty walczysz sam ze sobą. Kobieta i obraz kobiety tak naprawdę jest tylko lustrem dla ciebie do twoich emocji i myśli, do twojego wewnętrznego świata.